Mizan ah Baibal cang tampi kan rak siar ih Pathian kan theihfeng ding, amah a zumtu pawl ih kan theihfeng ding a ṭulzia, a thupitzia pawl mizan ah tam zet kan rak sim aw. Mizan ih kan thu kha ziangmaw zat ka vun kir sal ding ih ziangahtile tuizan ah himi thu kha vun peh ka duh ruangah tuizan ah malte vun simnak ka nei sal ding. Baibal hmun thum hmun li lai kan siar ih, hmaisabik kan siarmi Thufim 2, 3, 4nak ah Pathian hlawn thil hawl vekin na hawl ih, sui le ngun hawl vekin na hawl asile Pathian ṭihzahnak kha na theifiang ding ih, Pathian theihnak ah ziang si ti na hmusuak ding a ti. Curuangah himi Baibal cang hmangin fiang takin mizan kan sawm awkmi cu Pathian theihfengnak le amah ṭihzahnak hi a thlun awmi si. Pathian nun ngaingai theifiang lo hin, theifiang lo hin amah ṭihzah a rak thei lo tinak si. Amah ṭihzahnak nun khui hmun khalah, khui ram khalah Pathian ṭihzahnak nun cu amah theihfengnak sungih a rak phum awmi si. Curuangah Thufim cangantu in cuih Pathian theihnak kha hawlsuak tum awla, co ngah tum awla, Pathian ṭihzah khan theifiang ding ih amah theihnak kha na hmusuak ding a ti. Pakhat. Pahnihnak ah Johan kuat khat bung 2 cang 3 kan siarmi ah a thu kan thlunnak cu amah kan theihfeng ruangah a si a ti. Curuangah Pathian theihfiangnak le a keneh thlun, a dungthlunnak hi fehtlang dingmi thotho si. Pathian theifiang loin a duhnak tuah a theih lo, maw, a thuthlun a theih lo. Ziang ruangah kan nun hi amah kan fiang lo cu. Amah theihfengnak in kan nun ih a rak suak dingmi cu a thuthlun theinak, amah ṭihzah theinak kha a rak suak ding tiah mizan ah Johan kan siarmi sungta kha vun sim bet ka duh. Cule Hosea bung 4 cang 6nak ahcun Pathian theih lo a ṭihnunzia cu hloralnak si. Pathian theihnak kan tlasam, kan nei mal, kan nun ah Pathian fengnak kan nei lo asile kan nun ih ṭhanpi tlinlamnak in siatlam a pan vivo ding. Cumi cu keimah ka bulpak, ka sungkua, ka khuapi, ka rualpi, kan Laimi lak khalah mithmuh tham theih rori ka hmuh ka ton ve lomi si. Kan tleirawl lai ah zaangfah tein Tahan 7 ih ṭhanglian pawl kut thlir ning ko. Tahan 7 maw? Tawkphel ah Tahan 7 maw? Kan tleirawl lai ih kan rak dawt zetmi cu motorcycle a rak um lo kan tleirawl lai ah. Kannih tleirawl lai tlawngkai lai a rak larmi cu sport bing, pam bing a si. Cumi rak nei thei hi cu kan rak daw ngaingai. Kan tleirawl lai ih nu le pa milian a neimi pawl khi kan rak daw zet ṭheu. Dawt ding tla si ko. Asinain a mak zetmi cu Pathian thei lo, ṭihzah lo sungkua cu kan nungpi tling ih an hloral thluh mai. Khaisan lai kan dawt zetmi sungkua kha mi bang mi can lo ah an cang thluh. Thil dang ruangah a si lo, Pathian theih lonak ruangah a si. Asinain khami lai ih mi farah zet kan timi nu le pa biakinn a thleng rero, thla a cam rero ṭheu pawl ih te le fa pawl hi thluasuah kan nun dong sal a si. A mak ngaingai. Pathian theih hi a va ṭha ve ka ti. Cun ah Pathian hna ka vun ṭuan hnu ih ro bangtuk ih ka sersuakmi thu pakhat ka lo hrawm nan tuizan ah. Leilung tlun ih nu le pa ṭha bik cu Pathian duhtu nu le pa nei hi a si. Cu bak ih ṭha um lo. Cu bak ih ṭha um lo. Keimah rori ka nun hin ka tep tuk. Nu le pa thlacam saktu nei, Pathian duhtu nei hi cu a rah hi zohman in an seng lo, te le fa in kan seng cu. A manhla tuk khami kha. Cun a si, oh, kan tleirawl, ka nu le ka pa ih sumdawnnak ah an rak hlawhtling zet. Tawkfang hnu ah zatlaknak an tong ih an zatlaknak hmangin Pathian kawhnak an co. An zatlak tikah leitlun dan a te le fa hrangah cun kan harsa, kan farah kan ti. Asinain ka lung a rung fim ih Pathian hna kan run ṭuan hnu ahcun, aw, nu le pa harsa hmansehla khuavang hlan ih biakinn thleng rero ṭheu, khawmpel siang lo, thlacamnak ih caan hmang rero ṭheu an rak si kha tuihni ah thluasuah kan conak pawl an rak si. Maw? Pathian theihnak kha ka rel duhnak si. Cule mizan ih Baibal kan siarmi a dang ka vun kan ding. Ziangah hi Pathian theihfengnak hi kan nunnak ah a feng a ṭul tuk ti le Pathian sinak tampi lakah mizan ih kan zohmi cu ziang kan ti? Kan cing lai maw? Ziang kan ti? Ziangkim thei maw? Ziangkim thei Pathian a sinak hi zumtu kan nun thawi pehpar aw ih keimah cun ṭul tuk ih ka ruahmi si. A cahzia, a thil ti theizia, amah kan rinsan theinak dingah kan theihfeng a ṭul zet ko ve. Asinain amah ṭihzah nun nei theinak dingah hrampi cu Pathian ziangkim thei a sinak hi a si. Curuangah Paul cun ziang a ti? Thesalon kuat khat bung 2 cang 4nak ah milai lungawiter ka tum lo, kan thinlung in fiahtu Pathian lungawiter ka tum a ti. Pathian cun minung hmuh pan lo thinlung tiang a zoh rero cu. Lenglam mi ṭha zet maw, mi thlum zet bang si, sunglam ṭhat lonak hi Pathian cun a rak hmu thluh thotho si. Curuangah Paul in Pathian lungawiter kan tum a ti. Hebru bung 4 cang 13nak ah kan siar. Pathian hmaiah ziangkim hi on ṭheh, pharh ṭheh, phentu nei lo vek si. A hmaiah zianghman kan thuh theimi a um lo a ti. Cumi a fiangtu hrangah cun amah ṭihzah nun in neihtertu si. Pathian cun khui hmun khalah i hmu, i thei timi kha mizan ah kan rak siar rero mi si. Cule hi ziangkim thei a sinak mizan ah kan siar, tuizan ah kan thawk zo ah kan siar sal ding. A zaangfah tein keimah ka siar ding ih kan zate nih na cawng sal ding. Saam 139nak kha in rak cawng sal ding maw? Zaangfah tein kan siar ding kha in rak cawng pei. Bawipa, Bawipa, nangmah in, nangmah in, i hliakhlai thluh zo. I hliakhlai thluh zo. Ziang a ti? I hliakhlai thluh. I hliakhlai thluh zo. Kan nunnak hi i zohfiah thluh zo tinak si. Bawipa in i zoh ih a lung a kim kem. A lo zoh ih a lung a kim ve kem. Ruah tlak si. Si lo maw? Ruah tlak si. I hliakhlai thluh zo. I hliakhlai thluh zo. I hliakhlai thluh, i theifiang ṭheh a ti. I na cawk hrih ding. Ka thil tuahmi hmuahhmuah. Ka thil tuahmi hmuahhmuah. Na thei ṭheh a si. Na thei ṭheh a si. Kan nupi, kan pasal, zumtu unau dang pawl ih an hmuh, an theih ban lomi, kan tuahmi a zate Pathian cun a rak hmu ṭheh, a rak thei ṭheh a si. Himi nun hi kai ngah sehla ka duh tuk lawmmam. A va ṭha ve ka ti. Ka thil tuahmi hmuahhmuah a zaten Bawipa in i thei ṭheh. Hi rak cawk hi zaangfah tein, lamhla zet ihsin, lamhla zet ihsin, ka thinlung ruahmi, ka thinlung ruahmi, na thei ṭheh. Na thei ṭheh. Ha. Thinlung theifiangtu a si ruangah mizan ka sim kha. Pathian duhtu theifiangtu thinlung sia ngaingai um dah lo. Ziangah an se ngam lo. Bawipa in i thei ti an fiang zo. Minung kan mizia thinlung ṭha ngaingai kan malte ho maw? Si lo maw? Kan muhzin ngaingai hi thinlung ṭha kan mal zet cu minung hi. Ziangah iksiknak, hamṭamnak, maw? Puarnak, mi huatnak, mi dodalnak ih khatmi kan si. Kan mizia si cumi cu. Si lo maw? Kan mizia si. Kan zaten zozo ti um lo. Kan lo hngak lai. Ra uh law, ra uh law kha. Hmailam ah tar to ang kha. Mawi. Minung kan mizia thinlung sia, lungput sia neimi dirkam si. Asinain Pathian kan theih ngah hnuah ziang ruangah kan se ngam nawn lo, kan ruat ngam nawn lo ti le thinlung zohtu Pathian kan nei. Cumi kha hitawkah a simmi si. Inn ah cawk hi ding zaangfah tein, hna ka ṭuan le, hna ka ṭuan le, ka colh khal i hmu. Ka colh khal i hmu. Ha, biazai ka lo sim kha. Mi khua le mi ram hnaṭuannak ah, hnaṭuannak ah hrokhrawl a theih si, depdet a theih si, cianphan a theih, eiruk a theih cu, mizan ka lo sim kha maw, mi pakhat thu kha. Curuangah Pathian in kan hnaṭuan khal i zoh hliahhliah ti kan theih a si le, fangkhat parah ziang par khalah hin kan rinum thei ding. Pathian i zoh i kan fiang si le, kan hnaṭuan khal Bawipa i zoh ṭheh ti. Kha i la cawk ri ke. Ka ṭong hlan ihsin, ka ṭong hlan ihsin, ka ṭong dingmi cu, ka ṭong dingmi cu, na rak thei zo si. Na rak thei zo si. Kannih cu Laimi cu kan uar cu kha ka lo sim ning, zohman sim nawn hlah kan ti si lo maw? Asinain Pathian cun kanmah te kan ṭongmi, kan thuruahmi khal a thei ṭheh ruangah Saam cangantu cun, Bawipa, nang cun ka ṭong hlan khal i thei ṭheh a ti. Hi tluk rori hin Pathian hi in thei fiang a si. In thei fiang a si. Himi nun hi kai ngah cia uh si ti ṭum ah ka lo sawm leuhleuh duhnak a um ko. Kha ka nawn sal ding. Pathian thu theih le Pathian theih a bang lo. Kan ruat tlang ding maw? Mi pakhat Pathian thu theihnak ah doctor, MTh tiang maw, BD maw, MDiv maw, a thei tla si men ding. Asinain a nun hin Pathian thei fiang lo lo thei si. Cucu keimah rori ka thei fiang tuk. Bible thawng kum 7 kum 8 lai ka rak um ve tikah ka fiang tuk ti kha a phi si mah hi. Ka fiang tuk. Ziang ruangah so ti ka rih so lai MDiv le a ngah rero, MTh ngah rero, zu in sabah bik tla an um. Pathian thu thei lo si lo ho kho. Greek tiang khal an thiam. Mi hrekkhat India lam tlawngkai MTh a ṭheh pawl tla cu Hebrew tiang man kan thiam thluh. Malte a sang deuh an thiam lo hmanah elementary an ti i basic hi cun thiam thluh. An thei tuk. Asinain an nun hin Pathian a thei fiang lo si. Cumi hi um thei si. Maw, um a thei si. Khale, a si le, tuizan ah kha, cui Pathian ziangkim thei a sinak cu, tuizan ah phun hnih phun thum in kan zoh ding. Kha in theihzia kha zat ka siar zo, thinlung thu ah maw, ziangkim ah in theihzia kan siar zo. Khale, kan rak ngan hnik pei. Ka kut ngan sia tuk maw? Himi kan siar zawngah zaangfah tein Thufim 15:3 kan siar ding. Mizan vek khan, Kawl le ziangziang kan vun rawi khawm sal kio, zaangfah tein fiang sin seh. Mizan tla Kawl in tampi in ti feng kha. Kawl ṭong hi thiam lo khale kannih Laimi cun a tlangpi thun kan thei cu si lo maw? Si ko lo maw? Kan thei hau kho. Laitlang ihsin Kawhhran pakhat, Kawhhran cu ka vun rel lo ding maw? Laitlang, Falam hman suk dah lem lo, Kalemyo tla cu thleng dah lem lo si. Cucu Rengkun ah pastor ti nan an nung suk i Mandalay Nanmyo Daw Hotel ah khan an thleng. Seika tama pawl kha tu vekin motor ziang um lo cu maw, hlanlai cu seika tama pawl kha kan ṭhu aw. Cule Mandalay lam Rengkun lam ṭong khi cu a tawi a phiat cu. Sia Buddha yung tua mala ti ding kha. Seika tama pan Sia Buddha yung la ti. Khami pastor pa kha mayung bu a ti cu. A pastor ka thei tuk mi si amai rel ta ti kha na maw. Kan khua pulpit ah a ra ih Pathian ruang ih khual a tlawnnak thu tetti khannak ah a si. Sia Buddha yung la ti, ma yung pu a rak ti. Mak ve hau ko ti aw. Keimah in ka siar hmaisa ding ih, cule zaangfah tein in rak cawm tlang pei. Kan siar pei, kan zatein. Bawipa in, Bawipa in, hmun kip ih, hmun kip ih, a cangmi, a cangmi, thil hmuahhmuah, thil hmuahhmuah, a hmu ṭheh a si. A hmu ṭheh a si. Ṭhatnak kan tuah siseh, ṭhatnak kan tuah siseh, siatnak kan tuah siseh, siatnak kan tuah siseh, in zoh ringring a si. In zoh ringring a si. A fiang ti? Fiang. Pathian cun thil ṭha kan tuah, thil ṭha lo kan tuah, in zoh, in hmu, in thei ringring a ti. Cumi nun rori kha kan kai ngah tum ding. Ziangah khualam ah Pathian duhzet ramdang thlen ruangah kan nun a dannak san Pathian sinak kan fiang lo ruangah a si. Maw? Pathian cun khui hmun khal ih um a hmu ṭheh, thil ṭha, thil ṭha lo zaangfah tein hun siarsak he. ထာဝရဘုရား၏ မျက်စိတော်သည် ခပ်သိမ်းသောအရပ်၌ ရှိ၍ ကောင်းမကောင်းကို ကြည့်ရှုတော်မူ၏။ Khale, khanah cun ziang ti Pathian ih mit, si lo maw? Pathian ih mit kha khui hmun khalah a um ṭheh, in zoh ringring. Thil ṭha, thil ṭha lo kan tuah in hmu ringring a ti. Kan Bawipa in hmu maw? The Bible ah ko tio. Oh, na hun siar tik he. Bawipa in hmun zaang ih thil canghnak hmuah hmu sek ih, ṭhathnak kin bawl fangin siseh, siathnak kin bawl fangin siseh, kin sik ṭheh ih. Ka lungawi, khanah tla cun malte a vun fiang deuhmi cu tuah timi um cu. Kan fiang te, tuah timi kha ṭhatnak kan tuah, siatnak kan tuah, Pathian cun in zoh, in hmu, in thei ringring a ti. Curuangah kha pakhatnak kan zoh ding pei. Ziangkim thei Pathian si, ziang so a theihmi kha ṭhat lonak kan tuahmi a zate Pathian cun a thei ṭheh a si. Minung daan ahcun tahṭhimnak ah innsungsang ah wanṭhen na pek lomi tla hin a veng hnen pastor, kawhhran upa zohman in an lo hmu lo, an lo thei lo. Asinain na innsang a lo hmu fiangtu Pathian a si. Kan hmuh dah dingah maw? Mi hrekkhat tuilai ah langhngan ih zu in an duh nawn lo, san a cangkang tuk thlang. Langhngan ih zu in an duh nawn lo, langhngan ih kuak fawh an duh nawn lo, langhngan ih beer in an duh nawn lo. A thup tein an tuah. Curuangah tuilai ah zuk le hmuam tham le tham lo tla khi theih a har zet thlang. Asinain Pathian cun a thei ṭheh. Pacang hrekkhat an sa kawng ih an zunammi nupi in inn lam in an theih ding an ti an phan ruangah kuhva rim a phunphun koi ah khin rawi ciamco ih innsangnu in, "Ei, na inn maw si?" an ti le, "Inn lam e, koi ah ho khaw?" an ti. Si lo maw? An nupi cu an bum thei, asinain Pathian bum a thei lo. Pathian bum thei lo. Pathian bum a thei lo. Thil ṭha, thil ṭha lo, sualnak kan tuahmi a zate Pathian cun kan hmaiah a rak hminsin ṭheh a si. Bible kan van zoh pei kan zatein. Thil ṭha lo kan tuahmi a zate Bawipa in a hmu ṭheh timi Bible hmunkhat te kan siar ta ding maw? Samuel uk hnihnak a tumpi 12, a fate 12. Samuel uk hnihnak a tumpi 12, a fate 12. Huai lam hi cu, yang lo ṭong rawh kan siam ve ding maw? Zaangfahten rak cawm pei kan siar ding. Nang cun, nang cun, a thup tein, a thup tein sualnak na tuah. Sualnak na tuah. Sikhalsehla, sikhalsehla, Israel mi pawl ih Israel mi pawl ih hmuh thluh dingah, hmuh thluh dingah, na nupi pawl, na nupi pawl, a sualpinak cu, a sualpinak cu, sun khuavang lai rori ah, sun khuavang lai rori ah, kei cun, kei cun, ka kimter ding. Ka kimter ding. Kha, nang cun ziang a ti, a thup tein sualnak na tuah ti si lo maw? Zo ha kha kha. Zo ha kha kha dunglam pawl. Zo ve. Khale. David, himi zawn te ah ziang sualnak ha rak tuah? Bible ih thei a ṭha. Pathian zaangfahnak in thaizan ah Bible Ca Thianghlim theinak timi kan zoh lai ding. Kan Laimi hi maw Pathian thu kan thei lo tuk, kan thei lo tuk. Sermon soisel ding tawk cu kan thei zo. Asinain nun danglam ding khop, simfiang thei ding khop in kan thei lo. Maw? Kan thei lo. Ziang sualnak an tuah? Ziang ti ne? Uriah nupi a rak sualpi. A sual hi a va thawh lo ma, ka ti kha ngai hnik aw. A uire mi nupi a sualpi. A sual khuhnak ding hrangah ziang a tuah? Uriah kha ralram ah a thihter si lo maw? Mi a that ve. Amah cun a pasal a thi zo. Zohman sual phuhtu ka nei nawn lo. Khalam zawng in ka kut a fai thlang a ti. Ka thianghlim thlang a ti. Asinain Pathian cun van in a rak bawh ringring a si. Van in a rak zoh ringring a si. Curuangah himi a ṭongte kha ka lau duhmi si. Pathian a hnen a ṭongmi kha. Khale kan rak ngai ding. Nang cun. Nang cun. In rak cawk hrih mai, keimah ka ca ding siang lo ding kha. Nang cun. Nang cun. A thup tein. A thup tein. Sualnak na tuah. Sualnak na tuah. David ih a rak ruahnak ah a tuahmi hi a thup te a lang lo. Thuh theihmi a ruat si lo maw? Pathian cun cumi kha a phorhsak hrim cu. A phorhsak hrim. Thuh a duh lo. A phorhsak hrim. Tuihsan ah ka sawm duhmi cu minung sual tuah lo zohman kan um lo. Tuihsan kan dinhmun ah Pathian ih a lo theih fengmi, a lo zoh reromi thil pakhatkhat kan nun ah hin tuahmi kan neih a si le, minung dan ah cun na khuh rero tla si ding. Pathian cun a lo onsak lai ding. Na mualpho hlanah Pathian hnenah sual phawng za lo. Maw? Pathian ih a lo onsak hlanah sual phawng za lo. Na thup deuhdeuh a si le Pathian cangvai ding. Curuangah himi nun kaitu hrangah leitlun ah sual tuah a har ngaingai. Ziangruangah Bawipa in i hmu, i thei fiang timi hi. Maw? Minung dan ṭongkam ah cun cianpha, thupte, a lang lo, zohman an um lo ti a thei zo. Asinain Pathian hmaiah cun a thupte ti a um ve lo. Thil ṭha lo kan tuahmi pohpoh, innsungsang a si khal le, bulpak a si khal le, Pathian cun in zoh, in hmu ringring, in thei ringring si. Cumi kan phuan awk lo ih kan thuh deuhdeuh a si le cu kan hrangah a poi tuk. Bawipa in a lo thei zo, a lo thei si. Pakhatte kan zoh hrih ding. Himi ruangih Pathian ih cokuan a peknak hi malte in kha ka vun bet ta lawlaw ding. A fapa rori in a nusun pawl kha varanda parah maw? Pathian ih a ṭong vekin varanda par rori a hau kho. Israel mipi lamzin sukso hmuh dingah a ipin ciamco. Cuih tlunah cui a uiretmi thawi an neihmi fa hi Bawipa in a thahsak si. A zumtu mi piangthar ngaingai Bawipa in thluasuah in pek tikah borhhlawh zawng ih pek a duh lo. Thianghlim zet ih pek a duh si. Pathian sunglawi seh. Amen. Hrokhrawlnak, derhtiannak, ṭhatlonak kan ngahmi pawl cu Bawipa in a phiatfai thluh lai ding. A duh lo, a fa ngaingai na si le. Thluasuah thar, dik zet, ṭha zet, thianghlim zet ih in pek ding Pathian duhmi si. A sual a vun sir ih Pathian hnenah ngaidamnak a co hnu lawngah Bawipa in a thimi ai a ṭha sawn Solomon a run pe sal si. Kan fiang te. Curuangah Pathian hmaika ah phuan awk a ṭulmi kha kan phuan awk ding. Bawipa in a lo thei tuk ti hi hitawk hmun ah tarlang ka duh. Kan vung kir sal ding, zaangfahten Joshua rak ngan uh. Pathian hmaiah thupte ti um lo. Joshua 7. 19, 21 kan siar ding. Zaangfahten in rak sawm hi kio kan zaten kha Bible kan ken lo khale kan siar ngah tum thotho ding maw? In rak sawm pei. Cutikah, cutikah Joshua in, Joshua in Akhan cu, Akhan cu ka fapa, ka fapa, Israel Pathian, Israel Pathian, Bawipa ih hmaiah hin, Bawipa ih hmaiah hin, thutak sim awla, thutak sim awla, na sualnak phuang aw, na sualnak phuang aw, na tuahmi cu, na tuahmi cu i sim hnik, i sim hnik, zianghman phehmi nei lo tein, zianghman phehmi nei lo tein, sim thluh aw, sim thluh aw, tiah a ti. Tiah a ti. Cule Akhan cun, a si, Israel Pathian, Bawipa ih hmaiah ka sual zo, ka tuahmi cu himi a si, ka lonmi thilri sungah Babilon puan mawite pakhat, pawng 5 tluk a ritmi ngun tum le pawng 1 tluk a ritmi sui tum ka hmu ih ka duh zet ruangah ka lak a si. Ngai hnik uh kha, ral zo vek khal ih sim thei lomi Jeriko khuapi khuakulhnak par khal ih maw, ralkap rangrin tlangleng dialdo hngiat ṭhepṭhep ih ummi kha Pathian in Joshua hmangin nehnak a run pe. Khuapi mak tarah a si. Khai khua hi lan ah thlir bantuk ah khua fate ngaingai minung ti tham lo te Ai khua um. Cumi vun lak lawlaw ding kha Joshua le a ralkap pawl hnenah Pathian a fial. Cule ve tein minung tam kan thlah ṭul lo ding. Ziang kha lo le kha, minung a dotu ding Pathian ih fial vek kha mimal te lo a hi thlah a tawinak zawngin. Asinain Ai khua pawl in an rak cim ciamco. Cucu Joshua a riah a sia tuk lawmmam, Bawipa, ziang ruangah Jeriko khuapi riangri in rak bei hi Ai khua fate ah mualphonak in thlenter a ti a ṭap thluahthlo. Cutikah Joshua hnen Pathian ziang a ti, ṭap nawn hlah, ding aw. Na mipi pawl lakah thianfai a ṭulmi kha thianfai aw ti. A hrin hlei a ko. Camcawhfung, camcawhfung kan thei ti. Camcawhfung maw? Camcawhfung an zuk kha. Camcawhfung an a hrin, a hrin khan a rung ciah thlang. Cui mi lak ihsin hrin khat a rung ciahmi kha an vun zuk bet, an pu, cithlahtu, cithlahtu an vun zuk ngah tikah, Akhan te innsang ah a rung tla ring. Zohman in an thei lo, zohman in an thei lo. Hihi ralrin a ṭul tuk. Midang hmuh lo, theih lonak ih sual kan tuahmi hi Pathian cun a rak hmu ringring. Cule ve tein Joshua in kha, ka fapa, ziang sualnak sawn na rak tuah, ral kan sun thluh hi. Thil dang a si lo. Jeriko kan lak ṭum ah Babilon puan an maisan dai ih batphang phun zakim thawn ṭelhmi mawi sianso te kha ka mit ih la tuk lawmmam ka rak la. Cule a mawi zet, a mankhung zet, a sunglawi zet ka timi pawng 5 tluk a ritmi ngun tum le pawng 1 tluk a ritmi sui kha ka rak lak a si. Ka thlam hnuai ah ka phum ding, sunglawi ding. Sui thlam hnuai a phummi an vun phorh thluh, an lak thluh hnuah lungto in Israel mipi hmuahhmuah an den thluh cutawkah, an sungkuan an zate Pathian thupek vekin an den thluh, an thi thluh. Cutawk lawngah Baibal siar aw, Pathian thinhengnak a reh tiah. A mak ho kho. Pathian thinhengnak a reh tiah. Tuizan ah ka tar duhmi cu thil dang si lo. Zumtu kan nunnak ah sun Hremnak, zatlaknak, mualphonak hi voi tampi ziangah kan parah thleng ti le Pathian hmaiah diklonak pakhat kan nei ṭheu si. Phuan ṭulmi kan nei ṭheu. Kawhhran upa hrangah a thukte na rak fawhmi tla si ding. A thukte na rak inmi tla si ding. A khawm rerotu pawl hrangah na pek duh dah lomi tla si ding. Thil pakhat khat sual na rak tuah reromi tla si ding. Cumi na phuan hlan sung hi Pathian in nehnak a lo hruai dah lo ding. A lo break rero ding. Bible rori ah cumi cu a um, kan siar ding pei. Pathian Hakha ṭong ah cun tui kan siar dingmi hi khuaawng a ti. Hakha ṭong ah maw? Khuaawng na tong dah lo ding. Thufim hluan 8 13. Haka cu Kawl rori in siar sak hram maw la, zaangfah tein ka duh zet. Zaangfah tein rak cawk pei, kan siar ding. Na sualnak thup na tum ahcun na hlawhtling dah lo ding. Hi tawk ih hlawhtling timi Hakha Bible ahcun na khua a awng dah lo ding, na hmakhua a awng dah lo ding ti. Ina cawk hrih ding. Na sualnak cu phuang in hlon aw, Pathian in a lo zaangfah ding. Khai Bible in simmi cu sual phuan duh lonak khuhnak hi khuaawng lonak si, hlawhtlin thei lonak si. Zaangfah tein khual khan seh. မိမိအပြစ်ကို ဝှက်ထားသောသူသည် ချမ်းသာမရ။ မိမိအပြစ်ကို ဖော်ပြ၍ ဝန်ချ၍ စွန့်ပစ်သောသူမူကား ကရုဏာတော်ကို ခံရလိမ့်မည်။ Khale, kha, mai sualnak a phuang a sir aw ih စွန့်ပစ်သောသူ, a hlontu a ti, ka duh ngaingai, hlon seh. Ka phang, ka tuah nawn lo, ka ti nawn lo tinak si. Tuizan ah na nun ah ziang a um ve, ka nun ah ziang a um ve. Kan zoh ding pei. Khami khan a lo awk ve hau. Kan dungzan hi tawk ka rat hlan kha hmun dang ah crusade ka nei. Nunau pawl thu ka sut ih an zate kha minung 12 hrawng an si. Minung 10 kha raza hmawm rak si. Keimah cu fel tuk hai ka rak nei so. Annih kha raza bawm an rak si. A hmawm si lo, a bawm an si. A hmawm le bawm khi bang lo au ko. Tuizan suaktu pawl cu cuvek an um pang. Kha. Na hmu maw, Bible ah i van siar sak bik ke. Na sualnak thup cai le si khaw, na nun sung zeikhai bawn pettu awng lo ih si. Na sualnak phuangtu lai lontu, cia fangin Pathian in hning na hiau ngai. Ka lungawi. Kha a tawinak zawngin sual phuannak, sual rimnak a um lo ahcun khuaawng tawn a theih lo. Khalam zawngin maw, hlawhtlin a theih lo. Pathian a lungawi lo. Ziangah midang hmuh lo ih kan tuahmi hmutu Pathian a um so. Cumi kha aw, minung cun in thei lo hmansehla, Bawipa nih in theih ruangah ka bang, ka tuah nawn lo, ka ti nawn lo tiin kan thlon ih kan bang a si le Pathian a lung a awi ding ih nehnak ah in hruai sal ding a si. Khuaawngnak ah in hruai sal ding a si. Khami khan na nun a lo kai lai a si. Ti kha, hitawk pakhatnak ah Pathian ih in theihnak hi minung hmuh lo thil ṭha lo kan tuahmi khalah Bawipa cu in zoh fekfek si ti kha tarlang ka duh. Pahnihnak kan ngan kio. Thil ṭha a si. Ṭhatnak tuahmi Pathian hin a thei ṭheh. Voi tampi na thlacam nun hi pastor le midang an lo hmu lo tla si men ding, a rel ciamco ṭul lo. Pathian a lo thei si. Pathian hrangin a pekmi sumpai tla rel ciamco ṭul lo. Minung an lo theihnak ah thluasuah um lo, Pathian theihnak ah thluasuah um sawn si. Amen. Ka kan thei ṭha. Kannih tuilai Facebook ah kan pho lo a thluh si lo maw? Mai nupi khal pho thluh si. Mai pasal khal pho thluh si. Zuk tar uh khal le original rori kha tar uh a ṭha. Ziangahtile kan dong nei aw ding a liam ciami 2015 khan Kawlram ta nunau kha hi ko i an par khan a ra thleng cun nei duh sal lo. Ziah so ti Facebook vek si lo, a hmel si tuk a ti. A bei a dong. Facebook ah cun edit a theih si maw? Ziang ti nan tuah tuilai cu kei ka lei lem lo khi ve zaw. Camera tla khi phone i original um lo mi khi download theimi phunphun um khi si ma. Cuvek khi zeimi si ke cun no terter pian ṭha ngaingai vek khan a rak hmu i original ra thleng kha cu duh sal lo. Curuangah mah sinak ngaingai ka tar ding. Maw? Cule kha kan dungah innsang bawi thlacam ka feh. Ka mangbang tuk, ziangah so hi nupa hi aw an buai thei ding ka ti. An thlacam bawi innsang ah cun ka vai. A liam ciami an buai hlan ni thum ni li hrawngah an nupa in an kuah aw i Facebook ah ni siam si tein an sak aw. Inn ah ka vai, ziangah so nannih nupa te Facebook ah le ni siam si tein nan tar aw i tunah nan ve lo nan e lo ciamco ka ti. An pa in ziang a ti. Rawl suannak in Facebook tau paih sawng a ti. An lo kha maw? Curuangah a rak tar si kha ti. Mak ngaingai. Facebook i ti siamsiam le nuam tak i umnak in innsang nuam taktak ṭha sawn lo kho. Si lo maw? Mi hmuah le ti siamsiam, mi hmuah le ṭha tak ve, innsang le dam cuang lo, ziang sawn ve um. Si lo maw? Innsang si dam sawn ding. Thil ṭha, ṭhatnak kan tuahmi Pathian hin a thei ṭheh timi kha Baibal in kan zoh ta ding. Hmaisabik kan siar dingah Semtirnak 39, siarnak 9 kan siar ding. Semtirnak 39, siarnak 9. Kan siar hlanah ka siar duhnak san kha ka lo sim ta ding maw? Joseph kha a pu um lo sungah a pi in Potifar nupi in it tlang dingah a sawm tikah mileng khaan men si loin anmah ihkhun sung tiangah a dir lut. Zohman an um lo. A pinu in zohhnik, ra aw, kan it tlang ding a ti. Khatawkah Joseph ih a ṭongmi te hi Pathian sinak hi a fiang tuk ti a lang. Cumi kha ka siar ding ih kan zate in a cawk ding ti aw. A pinu ih hnenih a ṭongmi hi thil dang a ṭong lo. Semtirnak 39, siarnak 9. In a cawk ding kan siar pei kan zaten. Hi inn ah amah tlukin thu ka nei ih a nupi nangmah siar lo, a dang zianghman ka hrangah uimi a nei lo. Cuti a si ruangah ziangtin so cutluk thil sia cu ka tuah ding ih Pathian hmaiah ka sual thei ding kha kan fiang te. Khai nun kha si kan kaih ngah dingah tuiṭum ah Pathian thu ka lo sum duh men. Caan remcang thil pakhat khat a um tikah Pathian mithmai zohnak ruangih tlansan theitu kha Pathian theifiangtu an si. Amen. Khami rori si kan kaih ngah ding ka duh. A dang rel lo. Ka pi ngai hnik aw. Potifar ka pu hin ziangkim i pe ṭheh. Kawl ṭong in i hluai ṭheh, cawn i pe ṭheh. Na nupi nangmah siar lo. Na duhnak vek ih kan sual ding a si le Cutluk thil ṭha lo cu ziangtin so ka Pathian hmai ka tuah thei ding ka ti. Pathian sunglawi seh. Amen. Kha Pathian in i umpi, i zoh, i thei fiang ti hi Joseph hin a nun a thei tinak si. Anmai san lai ah Bible tampi a um lo. Maw, zianghman ngan kupkammi a um lo. Pathian i pekmi dan lawng si. Asinain a thu zawng in tampi thei lo khal sehla a nun hin Pathian a thei fiang si. Cumi si kan ṭul. Bible tlawng na kai lo ruah na thanau hlah. Pathian theihfiangnak ah Bible tlawng kai tengteng si cuang lo. Nun i theihfiang i thupi bikmi si. A ṭul lo ka ti lo maw, thupi lo ka ti lo, ka ṭong kan theihsak hna maw? A thupi bikmi cu nun i theihfiang sawn ka si. Sual a tlansan theinak. Cumi cu zo so hmutu, zohman. Curuangah a pinu in caan remcang an la i Potiphar a ra tlun tikah zoh ning, Hebru mi hnen na lakmi hin ziang a ti, i pawngsual tum a ti. Teti a nei maw? Joseph in teti a nei maw? Dinpitu a nei maw? Nei lo. Minung dan ah a sual lo, thil ṭha lo a tuah lo, Pathian hmai ah a thianghlim aw kho ti relsaktu a nei lo nain minung ai thupi sawn Pathian a thei seh. Khami rori kha kan kaih ngah dingah ka duhmi. A va mawi ve thuanthu ka ti. Kha. Thawng a vung tla. A va nuam lo si. Mai sual ruang tla hi cu a man cu sual man a um si lo maw? Mai sualnak le si lo. Asinain Bawipa hin thawng inn sung khan a thei hle hle. A caan a kim tikah Bawipa in a phorh suak e. Maw? Potiphar um inn, inn sung men in tlanlen ding Bawipa in siang lo. Kha, a rinumnak ruangah Potiphar inn sungah covo a ṭha a nei. Potiphar inn sung a rinum ruangah Faro dinhmun, maw uktu dinhmun tiang Pathian a run cawisan phahnak a si. Tuizan ah cumi te kha kan sungzate in kan nun rori kan kaih ngah dingah ka lo sawm duh. A ṭongmi mawi ka thlituk ka run siar sal ding a va ṭha lawmmam ve ka ti. Cuti a si hrangah ziangtin so cutluk thil sia ka tuah ding i Pathian hmaiah ka sual ding? Pathian a hmu maw? Hmu lo. Maw? Asinain Pathian in i zo i thei fiang ti hi a nun a fiang cu. Curuangah ka Pathian hmai ka sual thei lo ti na si. Hi nun te kha Pathian fale pawl in kan kai. Pei uh. Bible kan rak kau bet ding. Matthai a tumpi 6. A fate 18nak. Himi ah, himi ka kenmi Bible ka siar ding i, Kawl in in bawm ding i, cule himi Falam King James khan kan siar bet ding. Ziangahtile thu pakhat lak duhmi ka nei. In a sawm hmaisa pei zaangfah ten maw? Cuticun zohman in rawl nan ul kha an lo thei lo ding i, mithmuh lo nan Pa lawng in a lo thei ding. A thupte nan tuahmi a hmutu nan Pa in ṭhatman a lo pe ding. A thupte nan tuahmi hmutu nan Pa in ṭhatman a ti, Falam Bible ah maw? In siar sak rih zaangfah ten. သင်သည် အစာရှောင်သောအခါ အစာရှောင်သည်ကို လူများကို ရှေ့မှာ မထင်ရှားစေဘဲ မထင်ရှားသော အရပ်၌ ရှိတော်မူသော သင်၏ အဘ ရှေ့တော်၌ သာ ထင်ရှားစေခြင်းငှာ ခေါင်းကို လိမ်းကျပ်လော့။ မျက်နှာကိုလည်း သတ်လော့။ မထင်ရှားသော အရာကို မြင်တော်မူသော သင်၏ အဘသည် အကျိုးကို ထင်ရှားစွာ ပေးတော်မူလတံ့။ Kawl ah a fiang tuk. Cucu kan Falam King James in kan siar ding, in a cawk ding maw? Ka duhnak te lak dingmi ka nei. Khale kan siar pei. Cuticun a thupte i, in ngaithiam uh, a ṭong feh dan ka vun feh sual maw? Kan siar sal ti kan zaten. Cuticun a thup i um na Pa siar lo minung hmaiah rawl ul i na lang lonak dingah Cule a thupte ih a lo hmutu na Pa in langhngan in ṭhatman a lo pe ding. Ṭhatman a lo pe ding. Kan theithiam maw? Langhngan timi ṭong kha Kawl le King James ah um ding. Langhngan. A lang lo, a thupte thil ṭha na tuah rero mi, mi theih lo in na Bible siar rero mi kha Bible ka siar rel ciamco ṭul lo. Na thlacam mi ka cam rel ciamco ṭul lo. Na pek mi ka pe rel ciamco ṭul lo. Ziangah minung in lo hmu lo khal sehla, a lo hmutu Pathian in langhngan a lang in thinsia suah ti langhngan zetin amah in ṭhatman a lo pe sal ding a ti. Pathian sunglawi seh. Amen. Ka duh tuk himi zawnte hi. Kha, voi tampi Pathian hrangih kan vun pek, kan ṭuan tikah minung ih theihpi ding hi kan duh ṭheu. A sual lo. Asinain minung ih a lo theihnak ah na thluasuah co ding a um lo ti kan thei aw. Bawipa ih in thei a lungawinak lo ah thluasuah um a si. Kan thei ding cumi kha. Cunah voi tampi ka rel ṭheu, tunah khatlam zawng in a kanmah, keimah lala khal ka fel ṭheu. Pathian hmai le kanmah karlak ah nun thuthup khi um dingmi si. Maw? Cumi kha voi tampi kan rel, kan pholak pang ṭheu. Tuilai Facebook san ah a lar cuang. Ngaite ti le cu, mi farah harsa thungai tla khi ka va bawm, ka va ṭanpi tla khi Bawipa lo i thei sal a rak tawk cu. A sen kannih cun dapung kan zei ti rori si lo maw? Kan tar hngan. A rak zohtu hmuahhmuah na ti ṭha tuk, a va ti ṭha ve si lo maw? A lungawi um tuk, an lo comment i comment 1000 ngah khal lo thluasuah um lo ding. Pathian ṭongkam lawngah thluasuah um a si. Si lo maw? Kannih cu Laitlang lam khal si le tu hi a sa siang suk ṭawng kan nei lai, TikTok. Zau ka ti lo maw kha? Siasan tu dah ka tei sai khon lo ti ṭheu. Kha, zau kan ti lo. Bible thawn a kalh cu ka ti lo nain Bible ih in zirhmi nun hi a va mawi ve ka ti. A thup tein a tuahmi kha tuah ka vaw tinak si. Bawipa in a lo hmu ho kho tinak si. A lang lo ti aw hlah. Min in thei lo ti aw hlah. Ziangah Bawipa ih a lo theitu khan langhngan in na ṭhatman a lo pe thotho ding. A lo pe thotho ding ti kha Bible in zirh dan si cu. Si lo, in zirh dan si. Thil ṭha kan tuahmi Bawipa a hmin sin ṭheh. In siarsak langhngan in a fale pawl ṭhatnak in tuahsak lai ding. Maw kan thanau lo pei uh. Kan thanau lo pei uh ti kha van tarlang ka duh. A kharnak ah Bible pakhat kan siar ding. Cumi cu ngan ve to maw? Hinah pathumnak nei ta biknak ah. Hi khal hi voi tampi kan hnak i do tuk. Ziang ruangah so fala ṭha ṭha, nu le pa ṭha ṭha, kan tuarnak, kan riahsiatnak hi mi theih dingah tla aw nei vek ah kan pholang awk ciamco si lo maw? Ziangah so kan thinharnak tla kan pholang ciamco? Min rak siar in lo comment khal sehla, na thinharnak zohman an lo sawng thei lo ding. Na harsatnak, na tuarnak a lo hmu ṭhehtu le a lo sawng theitu Pathian kha sim sawn aw. Cu a ṭha bikmi si. Kha, khami thu kha kan vun zoh ding te. Kan siar ringring ṭheu ko ding nain tuicaan ah himi zawn tiah, Kawl Bible kan rak lo sawm thotho ding zaangfah tein maw? Kan kharnak si thlang ding kha Matthai 11 kan siar ringring a si nain khatawk ah colhdamnak timi kha ṭong dang ah a rak dangter hi. 11:28 in 30 tiang kha kan siar ding. Thilrit nan phurh, nan tuar caan ah minung sim uh maw? Online ah tar uh a ti lo. Kan hnenah thum uh a ti. Keimah in pan uh a ti. Cumi kha malte kan vun siar ta dik pei. Zaangfah tein Kawl Baibal in siar sak ta. 11:28 in 30 tiang kha maw? A siar sungah thil ka rak kawl ding maw? Thil dang a rak kawl zaangfah tein. ဝန်လေးပင်ပန်းသောသူ အပေါင်းတို့၊ ငါ့ထံသို့ လာကြလော့။ ငါသည် ချမ်းသာပေးမည်။ ငါ့ထမ်းဘိုးကို တင်၍ ထမ်းကြလော့။ ငါ့ထံ၌ နည်းခံကြလော့။ ငါသည် နူးညံ့သိမ်မွေ့ နှိမ့်ချသော စိတ်သဘောရှိ၏။ သင်တို့၏ စိတ်နှလုံးသည် သက်သာခြင်း ရှိရလိမ့်မည်။ အကြောင်းမူကား၊ ငါ့ထမ်းဘိုးသည် ထမ်းလွယ်၏။ ငါ့ဝန်သည်လည်း ပေါ့၏ဟု မိန့်တော်မူ၏။ Cu vialte. Cem maw? Zaangfah tein hluan 9, 30 te siar maw? Hluan 9nak te kha vun siar sal ning ko. ငါ့ထမ်းဘိုးကို တင်၍ ထမ်းကြလော့။ ငါ့ထံ၌ နည်းခံကြလော့။ ငါသည် နူးညံ့သိမ်မွေ့ နှိမ့်ချသော စိတ်သဘောရှိ၏။ သင်တို့၏ စိတ်နှလုံးသည် သက်သာခြင်းကို ရလိမ့်မည်။ Aw, nan thinlung, nan thinlung damnak maw, nan hmu ding ti te kha si. Nan thinlung damnak ti kha maw? Zaangfah tein kha tawk ah teh a um maw? Kei man siar sak lo lo ti khe. Thilrit phurtu te, thilrit phurtu le rimsu tuar te, i hnenah kawi tun cawl om ning pe ngang. I hahkhiah langin phur tui, i hnenin zir tui, keimah khia mi thinnem le thinlung niam mi i, ning thin ning nuam tui, zeimanin ti fangin i hahkhiah a phur bai ai, a bawm khai zaang i tiin ti i. Aw, ka lungawi. Zaangfah tein in a cawng ke maw? Na khing cun dang man siam bik ding. Zonzai a tuarmi le thilrit a phurmi hmuahhmuah tla, kan hnenah ra uh, colh hahdamnak ka lo pe ding. Ka kut hi phur uhla ka hnen in zir uh. Ziangahtile kei cu mi nunnem le thinlung hnuaidormi ka si. Cuticun nan nunnak hrangah colhdamnak nan ngah ding. Khami te ka lak duhmi si. Nan nunnak hrangah a ti maw? Kha Kawl Baibal ah သင်တို့စိတ်နှလုံးသည် သက်သာခြင်းသို့ ရောက်လိမ့်မည်။ Nan thinlung ah hahdamnak nan nei ding. Anmah a dik. King James ah cun nan nunnak hrangah colhdamnak nan ngah ding. Thumawknak ding, colhdamnak ding kha thil dang a pholang ciamco ṭul lo. Kan tuarnak in hmutu, in theifiangtu Pathian sim a ṭha bik tinak a si. Maw, himi thu ah malte simfiang tam zet ka duh nain malte lo ka vun duak ding. Ziangahtile himi nui thu hi caan reipi study ka rak tuah tikah thuanthu tam zet a nei. Luk bung 8 cang 40nak ihsin kan siar si le, Jairus fanu damter ding ṭum ah kum 12 nunau thipawt nun Jesuh a pan thu kan hmu. Baibal kan siar ding, zaangfahnak cawng pei. A neihmi hmuahhmuah cem ṭheh in sibawi pawl hnenah a tuamhlawm aw nain zohman in an damter thei lo. Hi nui dinhmun kha Baibal ah Leviticus sungah a vun simfiang nain tampi ka vun rel nawn lo ding. Judah daan ah mi pakhat thi a nei a si le mithianghlim lam i canter a si. Nunau maw? Kannih Lailam nunau lawngnak thudang in ruat hram hlah uh, thi nei khal le vak vivo si lo maw? Ni khat lam zongah thi um khal le khat lam ah an thleng i vak vivo thotho. Judah daan ah an duh lo lo lo, an fih tuk, an duh lo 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 ti si. Mithiang lo ah an cang, ni sarih sung rori vah awi lo ti si. Leviticus sungah ni sarih sung vah theih lo. Cumi kha daan pahbal in an vak a si le, Dan pahbaltu cu a ṭul dan in den thah tiang khi Judah pawl ih dan si, a khaukhai ngaingai. Ni 7 a rung ti, a thi a kang lo, kum 1 a ti a kang lo, kum 7 a ti a kang lo, kum 12 sung cuih theput in a um. Jesuh a ra ti a theih tikah ziang a tuah? Mi vekin mi lak tla ngam lo, thi nei nu lungto ih den thah ding men si khal sehla, Jesuh puan zimte ka va dai ngah cun ka dam ko ding ti thinlung a nei. Hitawk siar duhmi ka nei kha, a va ṭha ve aw ka ti kha, in a cawk ding pei. Mipi lakah, mipi lakah Jesuh dunglam ihsin, Jesuh dunglam ihsin a hung ih, a hung ih, Jesuh ih puan zimte kha a tham. Jesuh ih puan zimte kha a tham. Cule, cule a thidok cu, a thidok cu hmakhatte ah a reh. Hmakhatte ah a reh. Jesuh in, Jesuh in, "Zoso i thamtu?" tiah a sut. "Zoso i thamtu?" tiah a sut. Himi hi thudang ah Jesuh in a thamtu a thei lo sehla, study ka tuah ciamco ih zoso i thamtu timi ziang ruangah si pei a sut ding a thei tuk si khaw. Farasi pawl an bia aw rero ih an thinlung hman Jesuh in a thei si khaw. Ziangah so a sut ding? Thlarau lam kan pa pakhat ih a vun simfiangmi ka deriam zetmi cu thil dang a si lo. Bawipa, keimah in ka lo tham ih ka dam ti a phuan aw ding kha duhmi si. Kan fiang te, ka duh tuk lawmmam kha kha. Bawipa, keimah ho khaw lo thamtu, cutluk thiput ṭheu ka rak si. Cuvekin natnak nei ka si. Tunah na ruangah ka dam ho khaw ti amah rori a kai a rel ding kha Jesuh a duhmi si. Amen. Cule zoha i thamtu aw te. Hitawk lak ka duhmi cu kha mi tampi in an tong rih lo nain beiseinak ngaingai thawi harsatnak ṭhumnak nei lo ih Bawipa ti a ratu kha minung tam leilei lakah Bawipa cun a rak thei thiam a si. Pathian sunglawi seh. Amen. Kha tuisun tuisan caan ah ka rel duhmi Baibal kan siarmi ah sibawi tam zet a pan nain a dam lo te. Na tumtahmi, na khuakhanmi, maw, na saduhthahmi kim loin mangbang vansang in atu fangte caan bangtu ta na si te. Na dinhmun lo thei fiang thluhtu Pathian na nei si. Si maw? Si maw? Hitiin a phi ka lo pe duh. Kan dungah news nan rak siar ding, UN harsatnak ruang men ah nupa kut thlak aw ih thi ding dinhmun tiang thlengmi unau hnamdang lakah an um cu. Beidong ih mahte rori khua hung tleu hung awk kut hatmi tla um, a khua ka rel lo ding. UN remcang lo inn lam zuar thluh ih maw? Khua hung tlung beidong mahte rori khua hung tlung. Malay a tlun ihsin thla hnihnak ah si mahte awk kut hat tawh. A beidong. UN a remcang lo. Tuizan ah Pathian hmin lo sawm ka duh. Kan harsatnak in theifiangtu Pathian kan sim in, amah ṭihzah in a thu tein nung awla, na zawhmi lamzin ah na remcang lo a si khalin Bawipa lamzin dang a nei lai seh. Amen. Kan thei ṭha. Kannih cun lamzin pakhat lawng kan zoh cu. Si lo maw? Cumi lamzin kan sinpi lo le kan hui ha kan ṭap ṭheu. Bawipa lamzin dang a nei lai si. Pathian lamzin ah tlaksam a um lo. Pathian sunglawi seh. Amen. Amai lamzin ah tlaksam a um lo. Kha kan thei le. Ka tarlang duhmi, voi tampi kan harsatnak, kan tuarnak, kha minung kan sim a sual ka ti lo ve. Tunah kan fala tampi, kan tlangval tampi, nupi nu ṭha ṭha an thinharnak, mi ruang an thinharnak maw, an tuarnak pawl kha phone vek an tar ciamco, a ṭul ka ti lo. Ziangtlukin tar khal awla, mi lo hnem khal sehla, na thinharnak an lo sawng thei cuang lo ding. A lo sawng theitu Pathian ka sim sawn a. A lo theifiangtu Pathian ka sim sawn. Hihi ka thinlung a tuah a cam tuk lo, a cam tuk. Ziang ruangah so hiti kan tuarnak hi kan pholang awk ciamco. Pathian chawn kan sim lo. Capo vek a bang nan maw? Na vun ngan ding ih comment 1000 ngah kho lo na, na phurzan cuang lo te. Pathian lawng si phurzan an pe thei. Maw? Ka lo sawm duh ngaingai si. A tuizan ah a tawinak zawng in Zumtu kan nunnak ah Pathian kha a thu si loin amah rori kan thei fiang pei uh. Bawipa in ziangkim a thei timi thei fiang a thupi ve. Ziang ruangah thil ṭha lo sual lak khal kan nun kilhim awknak a si. Joseph vekin kan vun tuah zik lai caan khalah Pathian hmaiah timi kan theih fiang a si le sual kan tlansan thei ding. Pathian theih fiang hi va ṭha ve. Voi tampi na ṭhalnak, na thlacam, na Bible siar, na pek le kawhhran hrang na ṭuan rero mi tla hi minung hin an lo theihpit lo tla si men ding, na thanau cuang a hlah. Thluasuah neitu Bawipa in a lo thei cun a tawk si. Maw? Kan thinharnak, kan tuarnak pawl kha Bawipa in thei thluh si. Amah hi sim a tlak si. Atuizan caan ah Pathian hi maw kan thei ka lo ti kha lai mi kan thei tuk nain kan nun hin kan thei fiang lo. Thumawknak ding tluk hin kan thei fiang lo. Sual tlansan thei ding khop hin kan thei fiang lo. Ngaithla kha, amah ṭihzah ding khop in kan thei fiang lo. Sual hrial ding khop in kan thei fiang lo. A thu lawng kan thei si. Nun rori kan thei fiang pei aw. Tuizan ah Bawi Khrih hmin in ka lo sawm tu si. Pathian in caan ṭha in pek si le thaizan ah cui Pathian cun nitin kan nunnak hi a ṭongkam Ca Thianghlim hmangin nitin in hruai i, cui Ca Thianghlim theihnak kha thaizan kan rak pe ding. Bible hi thei men aw hlah, siar men aw hlah, a nun ruangah nun tuah ṭha thei duh seh. Curuangah cui Bible sinak theihnak dingah thaizan kan pe ding. Bible Ca Thianghlim theihnak nun timi kha thaizan kan rak sim pe ding. Tuizan tiang amah Pathian theihnak kha cuzat khan kan rak bang hrih ding. Kan zate hrangah Pathian thar in thluasuah peksak hram seh. Amen.